hi All India Radio Kohima, a tsü hi keba pediru Menhila Dida Shüdzülo, a lo le Lomilo Dzero Puhide Kameyero. Union Home Minister Amit Shah ni BJP krüta sorkari ni North East States rolo mhachü kedipuo kezhü kewe le mhachü khriekecü kadzü bu chü hide zü puhi. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ni PM Modi dzie ni kekhruohita state sorkari ni belo kechü we kehekecü le mhatho chü kehekecü ro khehie kebe puhi. Rupin Sharma ni Tsathenyilo Nagaland Police General Director kekuo chülo de kezhü puhi, Dzero Chieso Chüson puhide. Union Home Minister Amit Shah ni BJP krüta gashü sorkari ni mepfo teicie kekuo chü zhütanau North East States chü kedipuo kezhü kewe le mhachü kehe zü kadzü bu chü hide kezhü puhi. Shah ni Prime Minister Narendra Modi dzie ni krüta gashülo sorkari India kadzü kedzüro zü kerhülo wu de kezhü puhi. Jazü Chümoukedima lo Nagaland Project pangu khrühi so ni Home Minister ni puhikecü Nagaland lethre de mo neshi North East States ro medo mhatho chü kehekezhü chükalo tetuokecü puhi. Prime Minister Narendra Modi dzie ni mu puo mharhü zü so ni chü kebe puhi. Shah ni kepu Modi mharhü peace kechü Nagaland dzeo rhükebe ro peace, progress le prosperity suo Tsatheni hiro medo chükhrie vüso mbede kezhü puhi. Shüpatoi Nagaland le North East kadzü bu hi minchie mewe mo so ni wo neshi kadzü zülie chielo le mhatho chükhrie vüso mbede kezhü khriero Tsatheni luzazhi le we kehe so ni bede kezhü puhi. Shüchie Central sorkari kekuo chü kerieu mepfo 2021 pediu 2024 ketso mezhie kecü ki India sorkari ni Nagaland lo Fourth Fall dze dzeo mepfo teicie tana lo 2024 2030 ketso mhachü kehe hide kecü Prime Minister Narendra Modi krüta gashülo kecü puo pehi. Nagaland hi meki kele ku medzü kecü ki insurgency incident ro dzeo theze lhasinie pedi meki cü pedi lo mharhü kechü ro hilo hi tsede kezhü puhi. Suo security personnel le civilians respectively lo hi lhasa rü le lha teicie pedi theze tsede kezhü puhi. Shütanau Modi sorkari state lo AFSPA hi chü maho de kecü mechie pehi. Union Home Minister ni state general election kheu de kecü lo hi BJP alliance le NDPP ro ni state ro lo rhivü so ni kebe khriero kezhü bakha khelo so ni mi kakro chülo so ni kekuo chülo ro Nagaland chü kehelo de kezhü melu tse shie ro puhi. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ni state sorkari ni Prime Minister Narendra Modi dzie le Union Home Minister Shah sorkari kekuo chü kebe khriero kekhruohi zü so ni belo kecü, belo kechü, we kehelo kezhü le mhachü kehe kezhü hi khriekecü khevo tsü kebe puhi. Rio ni jazü Home Minister ni Chümoukedima lo project pangu khrühi kebe ki puhi. PM Modi dzie le Home Minister nhie tsülo medo lo state mi ro chikha tote moi wude kebe bai ma wude kecü ba mitsi state mi ro lo kenyi le chümo keshü ro puo keduo de mo kecü puhi. Suo Rio ni state lo mhakakru chü kehe tsolie so mo la kezhü le tesie terie ro bonus zo be la kezhü lolo Prime Minister ni Nagaland lo wu zo kecü zü so ni project bonus so ni kebe khrühi de kecü le mecho kelo tsoshie khrühi moi project krokele chülo de kezhü roi khrühi die zü khahi. Shüci state sorkar nyi leshi mhechie dzeo we kehe mo sü son kebe puhi le mhena tso mo kebe ru puhi moi project pa ngu hi. Chüphumi ro mewie bede kezhü dzeo kenyi se metso hi, rieu nie tsa kezhü keku chü kebe thri ro state mi we mhe kewe kekru pulo kewe be, NDPP alliance le BJP ro phide kebe bakhalo mi kekru ngulo de kezhü puhi, DG Prisons, Home Guards, Civil Defence and SDRF Rupin Sharma hi Nagaland lo Director General of Police keku chülota. Mechie kechi hi Chief Secretary Nagaland State nyi mechü mewe dzeo le Nagaland Governor nyi Rupin Sharma IPS Nagaland DGP keku chüu metsüde zhü khrühita. Suo tsa thinyi sede sonyi mechie dele kemo metha chüu de kezhü puhi, DGP kerei TJ Longkumer expiry kerei extension August 11, 2022 lo chükehe phi zü va 2 36 kehe kechi hi January za 2 nyi zü resignation khede kezhü pu pe hi. Former Speaker of Nagaland Legislative Assembly le MLA Dr. Imtiwampa Aier nyi tsachie Dimapur lo puo tsülo wu de kezhü puhi. Puo kelhou za lhadie takuda suo puo kami le puo nomi ro mi 5 be zhü puhi. Dr. Imtiwampa hi Singartsür Nethomi Mokokchung District lo wu, Kohima Science College lo lecturer chüwu le senior research chüwu. 2010 nhie 12 Nagaland Legislative Assembly Congress candidate chü ro 23 Impur Assembly Constituency lo luzhülo suo Parliamentary Secretary for Geology and Mining lo kethelo. Suo sonyi March 24, 2013 lo wu February za 5, 2008 ketso Nagaland Legislative Assembly Speaker chüwu lo. 2008 February za 23 nhie NPF party ticket lo 13 NLA lo puoe kethelo. 2022 nhie NPF MLAs 20 ro zhü ro Dr. Imtiwampa hi Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP lo tephi sombe. Puo political mhatho patui national le international thalo mechü zo mhakekru metsi chü hi. IBC member lo World 2011 scientist lo Cambridge University London, England loi 90 kewe za kre ngulo kezhü pu pe hi. Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Y Patton, political parties ro krütalie di ro MLA Dr. Imtiwampa Aier kechi luzie metso hi. Shitano Aja, Thaja MLA and former NLA Speaker Dr. Imtiwampa state funeral bede suo Heritage Hall DC Bungalow Officers Hill lo keba kele telheci bede kezhü puhi. Nom dzero hi News on AIR app le YouTube channel AIR News Kohima lo nyü pelo we. State Health Minister S Pangnyu Phone nyi jazü Kohima lo 10 bed ICU project khrühi kecü teichü lo puikecü 10 bed ICUs Nagaland district 12 lo le tele ICU hub hi state ro kichi kerhei lo mezhie kebemi lerhe lo de kezhü dzeo mhana tso kemoro dzeo khehi le NHK ro hihi zhü ro lerhe lo kewe chüka meyie kecü bede kezhü puhi. Pangnyu nyi state of the art ICU daru mhena le cutting edge tele ICU technology ro hi Nagaland lo shületha kelhoumi ro moi kadzü ketuba kelhoumi district ro dai kechükenyümi lerhe lo le pfü kezie lo we de kezhü puhi. State Health Minister nyi district hospitals ro medo high speed dao tele ICU services dzeo NHIS Ake specialist roi internet lo lechie mhe lo kewe puo pehie sro department nyi NHK lo district hospitals ro loi kechü nyümia ro kekhrü lo kewe specialist doctors ro metsi assign chü hide kecü puo pehie. Panyo nyi kepu 10 bed ICUs ro hi COVID-19 dze lükhre de mo ne shi, hichie ba metsi mezhie cevü song kebemia dzeo kekhro hi mo lerie lo de kecü dzeo kecü puo pehie. Chief Minister Health Insurance Scheme gashü lo hospital ro lo rüka metho lo zo lo de kecü puo hi. CMHIS hi hospital lo generate revenue chüso nyi mhena tso mo kebe roi le services ro loi chümedie pelo kecü kekhro hi metsi be kecü puo hi. Panyo nyi e-Government Foundation le ICU facilities khehie kechü ro lo district pedi tsa di tozün khrühi kechü ro loi moi sub district hospitals ro shükhrie toru CIHSR ha Dimapur loi shüpatui Nagaland lo tele radiology facilities metsi khepehie kenyi khapehie. Prasar Bharati CEO Gaurav Dwivedi nyi kepu Broadcasting Infrastructure le Network Department, BIND scheme hi shüzhie lo AIR le DD network lo kekhro hi chümetie meka pehie de kecü puo hi. FM radio coverage metsi chümetie pe lakh 30 square kilometer patu khe de kecü puo hi. Sro hihi tsa theze lha 5 tecie lo theze lha 30 lo mepfü pedi tana chümekui de kecü puo hi. CEO nyi DD Free Dish Network capacity metsi channel 130 lo channel 250 lo khe pehie de kecü mechie hi. Dwivedi nyi kepu Central sorkar nyi BIND scheme dzeo rüka crore 258 rhei kechü lo dal de kecü puo pehie. Union Minister of State for Micro, Small and Medium Enterprises Bhanu Pratap Singh Verma nyi Dibaza 4 nyezü Peren District lo wu zo hi. Mapu tsülo nhie Peren DC Vineet Kumar nyi gashü chü hi. Sro Union Minister nyi Central nyi schemes ro kekhro hi hi so nyi chü kebe ro chü kehe kebe dzeo nyi so nyi district lo department le di die ro medo kewe kele chü ro chülo kenyi Verma nyi terhuo pehie. Kohima Police ro nyi Peducha Bridge nhapa lo truck driver tsüve tedekecü mi kele tsülo dekecü puo hi. Kediu nhapa lo kepu Navais Khan hi Safe Star lo mhele didie lo kozha nu thruthro kecümia zü puo hi. Kohima Police ro nhapa lo mi tsükecü pfü hi police krolie didie ro puoe nyükecü lo kezhü puo hi. Mhenyükecü zü chi Kohima Police ro SDPO N Kohima nyi khasü chü ro Dimapur lo tekepfü dzü melou mesü kebe pfükahukecü puo hi sü sonyi melou mesü kebe mia ro hi Nepali Bosti Junction Dimapur lo ngulo da hihi Secü Zubza Police Station Kohima lo züu sonyi hichi ba mhemo kesü ro nyü moi mhatho chü mo kesü ro chüu de kecü puo hi kameyie ro puo dele hi de. Union Home Minister Amit Shah nyi BJP krüta sorkari nyi North East States ro lo mhachü kediepfuo kezhü kewe le mhachü khriekecü kadzü bu chü hi de kezhü puo hi. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nyi PM Modi ji kekhro hi dao state sorkari nyi belo kechü we kehekecü le mhatho chü kehekecü ro khei kebe puo hi. Rupin Sharma nyi tsathi nyi lo Nagaland Police General Director keku chülo de kezhü puo hi. Dzero tsoda a tsele chü.